dansana ke for i-viewing yethu. Please do join us. Do follow me singena apha ngaphakathi sibona. Now as you can see, it's beautiful. Ubuhle bale ndawo. Sikwazi ubana ndaka posting sadaka. Singena ngaphakathi. Nansi electric gate yakho khona. Nansi electric gate yakho. So le nto if uyayibona i-ready, yabona ifuna wena mntu o-serious ofuna ukuthenga. And then not only that, nansi space ngoba bonisa ndamqala nje apha. Apha ke kuthi garage, nansi garage apha. Cela unilandele. Nazi aluminum windows akho. Nasi space sakho, nasi space sakho. And then not only that, uyakwazi ukuhlala apha ngaphakathi, apha uhlale nje apha phansi. Uhlale uhlale apha nefamily yakho, uhlala apha nabantwana bakho. Yabona policy ngqo, yayibona. That's one of the advantages of ukuthenga le ndlu ke ngoku. Le ndlu for abantu abathanda into ezitop, yayibona. Basingene ngaphakathi ulandele. Please follow me. Siyangena ke ngoku. Apha ngaphakathi. Now the ndlu is very secured. So akostingo sokuthenga ipet like that. It's very secured. You look at the quality of iminyango. Follow me, my child, please. Now you look at the quality of iminyango. Yomelele. It's not just nje iminyango. You need to bulu. Yayibona. It's very beautiful. Nansi mirror yakho. Fake pale pictures the family yakho, bantwana bakho, your husband, your wife, njalo njalo kube mnandi. Ndicela uze ngapha ke ngokubabonisa the other side of i-land, i-sitting room yakho. It's beautiful. It's beautiful. Kamana ngapha babone just all around the house. Babonise nenathi jonga ke uzojonga sina yonke into ujonge napha phezulu babonise babuhle njani apha yonke into i-ready ifuna wena umuntu okuthenga nje indlu uyayiqonda lonto nalapha i-light ikujonge ne-light ezi ku-standard high quality lights ayizo light nje ngicela usilandele ke ngoku sihambe siye emagumbini. Please follow me. Siqale apha ke ngoku gumbi elikhulu. Now masiqala apha passage babonisa ubuhle, the beauty, yes. So just to see about how beautiful it is, ready. Just ifuna wena umuntu serious. Ngicela babonise nalapha ke mntana nansi nemirror yakho ulelate ungumama uyakwazi ukuzijonga ubemhle. Yeqonda lonto. Please follow me. Nansi main room yalapha ke ngoku. Ngena apha ungumama ngutata ifamily ready as you can see it. Now into eminye manje one of the advantages ngayo zi-built-ins. Nazi built-ins akho. So uyakwazi ukufaka nantoni na ufuna ukuyifaka apha yabona. So it's very very beautiful. Very secured kakhulu, very secured. Yebo, nalapha ke ngoku. And into manje ke ne, you've got an active alarm system. You are able to see ke ngoba kwenzeka ntoni both outside and inside, yebo. So ikubonisa yonke every movement esitratweni, yebo. You are able to see every movement in front of the gate, every movement at the back, yebo. Garage, it's a double garage, sizawuya kuyo uyibone igarage, yebo. So you are able to see. That's one of the advantages. Yiyo lonto nisithi xa ngaba serious ungaphoswa yiza ngicela unilandele. Eli ke ne ligumbi labantwana. Yabona so if unabantwana ngangena. Please follow me. Same thing negumbi labantwana. Uyakwazi ke ngoku ne nazi ne built-in sakho. Yebo, babonisa nazi built-in zonke. So yonke into you have no reason. Yonke into ready for wena. So yonke into is ready. Namadonga clean acocekile. Lights yonke into right. Even eminyango it's up yonke into nje it's top notch. Then uze ngapha ke mntana singene apha ke apha it's a bathroom. Singene ngaphakathi. Yangena ngaphakathi. Please follow me babonisa. Your bathroom. Then uyakwazi uconnecta ke nansi nendawo yokuconnecta umshini wakho. So you are able kwalapha ke ngoku ne to connect yonke into uyenzele nje kwalapha. Siphume ke ngoku. We go to the next room. Scary. Uyakwazi icala toilet oza reliever kulo. So it's very very beautiful. Kakhulu.
Now apha siyakhona ke ngusekitchen ke ngoku. Nina bomama engawumbomama nosisi abantu abathanda ikitchen ukupheka celize ningene nibone. Now ndifuna siqaphele something. Look at the design. You know, so yonke into akho ngxaki apha. And into emandi ke ne. Not only that, look at the buildings akhona. Uyakwazi ufaka isonka sakho apha. Uyakwazi ufaka into zakho yonke into ofuna uyifaka. Yabona nazi iplate zakho. Akho sidingo soba kube untie lapha endlini. Nazi yonke into ready. Nalapha phezulu. Babonisa. Yebo. So you've got the advantage kakhulu kule ndlu. Yabona. So you have no reason not to buy it. Then size apha ke mntana, there is something abalulekileyo. Abantu abathanda upheka nanku touch wakho. Ngoba bona siyatoucha qha apha ke ne. Asijija maqosha. We touch. So that's one of the advantages kakhulu. Yebo. Nalapha ngaphakathi if umuntu obhakayo. Yebo lonto. Nanga namaqosha wakho uyakwazi ukusetha wenze yonke into yakho. Uyakwazi ukubhaka everything. Yebo. Yebo. Yonke into uyakwazi uyenza apha. Yebo lonto. So ine-advantage kakhulu ne-cupboard ne-space kakhulu uyakwazi ukufaka into zakho. It's very beautiful. Uyayiqonda loo nto nangapha ke ngoku uyayibona loo nto. It's very beautiful. So if unomdla, please do follow me. Nansi enye into ke mntana, xa uphekayo there's akuzoba kugcwala msi apha yabo kube mdaka and all that. Yabo. So yonke into ready. So ubu-ready also. Not only that, I've got another thing ebalulekileyo. Please do follow me. Siya ngaphandle ke, we've got i-flats apha ngaphandle. Okay, asiqala apha ke ngusibona iyadi. If uyajonga iyadi nansi iyadi is very big kakhulu. It's very big. Sibabonise ke nangapha ke. Look at the yard. And then not only that, nansi braai area. So xa nihlala apha niyakwazi as a family ke ngoku nihlala apha nibraai. Nansi outside toilet. Yabona.